Paris saint Jerman berjamu Istanbul Basaksehir dalam laga lanjutan Liga Champions Grup H. Laga berjalan lancar memasuki menit-menit awal babak pertama. Kedua kubu melakukan adu serangan, namun pada menit ke-15 laga sempat terhenti dan kelimasnya kedua kubu melakukan mogok bermain dan meninggalkan lapangan. Padahal laga ini cukup krusial pasalnya untuk menentukan siapa yang melaju ke babak 16 besar selanjutnya grup H. PSG masih bersaing dengan Manchester United dan Leipzig karena mereka punya poin yang sama yaitu 9. Laga sempat terhenti berawal saat asisten pelatih Istanbul Fierwebo diganjar kartu merah wasit karena melakukan protes berlebihan. Wasit pertama menghampiri dan bertanya kepada wasit keempat Sebastian Coltescu. Coltescu menjawab dan menunjuk kepada Webo dengan mengatakan ala negru dalam bahasa Rumania berarti hitam. Wasit pertama pun langsung mengganjar kartu merah kepada Webo. Mendengar ucapan negru dari mulut Coltescu, Webo tidak terima dan mempertanyakan kepadanya, mengapa kamu bilang negro? like that. negro? Why negro? Hey, negro. Why negro? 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 Watch that. Don't show your face. You can't say negro. But why is negro? You can't say negro. Adu mulut pun terjadi pada saat itu dan pertandingan sempat terhenti selama 10 menit. Dua kubu melakukan protes kepada wasit pertama atas ucapan yang dilakukan wasit keempat. Bahkan Dembaba mendengar ucapan tersebut melakukan protes kepada Kolotesku yang akhirnya wasit pertama menghampiri dan melerainya. You never say this white guy. You say this guy. So why when you mention me? Listen to me. Why when you mention a black guy, you have to say this black guy? Say, but no, language, I from Latin language. Nation may be against. Same race. Kedua kubu pun telah sepakat untuk menghentikan permainan dan meninggalkan lapangan jika wasit keempat Sebastian Coltescu masih berada di lapangan. Negosiasi dengan wasit pertama gagal dan pada akhirnya kedua kubu meninggalkan lapangan sebagai aksi protes atas apa yang dilakukan wasit keempat Koltescu. Menurut kabar bahwa pertandingan akan kembali digelar pukul 4 waktu setempat dan menggantikan Sebastian Koltescu dengan wasit VAR. Namun para pemain Istanbul Basaksehir sudah sepakat bahwa tidak akan melanjutkan pertandingan atau menolak untuk bermain.